رياض الجنة انصرم الزمان، وأنت في فم التقوى لسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Жакъа нилъеца бицего, хириял диналъул вацал, гӀаракъиялдаса рукъ. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго хирияб Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. صدق الله العظيم. Ле, гьал иман лъурал гӀадамал, абулеб буго Аллагьас. إنما الخمر, хӀакълъунго гӀаракъи, والميسر, шавкъалда хӀалел играби, والأنصاب, хъанчал, والأزلام, палал, رجس, чорокаб гӀамал буго, من عمل الشيطان, шайтӀаналъ жиб берцин нилъеда бихьизе гьабулеб. فاجتنبوه, нужеца гьеб шайтӀаналъ малъараб гӀамал жахӀабго те. إنه لكم عدو مبين, хӀакълъунго гьеб нужее бугила кӀудияб тушман. فاجتنبوه لعلكم تفلحون, хӀакълъунго нуж кверщел батарал гӀадамал рукӀизе ругила гьеб танани. إنما يريد الشيطان, шайтӀаналъе бокьарабго бугила, أن يوقع بينكم العداوة, нужеда гьоркьо тушманлъи ккезабизе, والبغضاء, цоцазда ццин бахъиги, في الخمر, гьеб хӀарамаб гьекъелги гьекъезе гьабун, والميسر, азартный играбиги хӀазарун. ويصدكم عن ذكر الله, нуж Аллагь рехсиялдаса гьукъизеги бокьун буго гьелъие, وعن الصلاة, как баялдасанги, فهل أنتم منتهون, нуж ругищдила рахъун кколел? Нуж рижарав Аллагьасда гӀеле кколел гӀадамаллъун нуж ругищ абун абулеб буго нилъеда, хириял диналъул вацал. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: من شرب الخمر في الدنيا فلم يتب منها حرمها في الآخرة فلم يسقها. Щив чи вугониги жинца дуниялалда гьеб гӀаракъи гьекъон, цинги гьелдаса жинца тавбуги гьабичӀеб, гьесие гьеб алжаналда хӀарам гьабураб букӀизе буго. Гьелдаса гьев махӀрум гьавизе вуго ва гьелдаса гьес гьекъезе гьечӀо. أنهار من خمر لذة للشاربين абун Аллагьас цоги аяталда абуна. Гьеб алжаналда жанир руго чвахун унел гӀорал, من خمر, гьекъелалдасан, لذة للشاربين, гьекъолел чагӀазе жибги цӀакъ гьуинаб. Дуниялалда гӀадинаб кьогӀаб гуро, дуниялалда гӀадинаб гӀакълу хисизабулеб гуро, дуниялалда гӀадинаб фитна гьабулеб гуро. Гьелдаса жинцаго живго махӀрум гьавулев вуго инсанас, гьаб дуниялалда Аллагьас хӀарам гьабураб гьеб гьекъанани. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: خلق ابن آدم وله 360 مفصل. Ибну Адам вижанила. Ва гьесда тӀадеги бугила 360 рацӀцӀи, лага. Цониги орган гьечӀо инсанасда тӀаде жинца гьеб хӀарам гьабураб гьекъел требовать гьабулеб. Ва амма нилъеца гьеб гьекъолеб буго пашманлъанилаги абун. Нилъеца гьеб гьекъолеб буго гьудуласе вас гьавун вугила. Нилъеца гьеб бичолеб буго бечелъизе бокьун бугила. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас пашманлъараб мехалъ как балеб букӀана: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ВастагӀину биссабри вассалагь». Нужеца кумек тӀалаб гьабе сабруги гьабун ва какги бан абун, Аллагьас Къуръаналда абун бугелъ. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀабигӀат щиб букӀана? Кана хулукъугьу ал-Къуръан. Гьесул тӀабигӀат жибго Къуръан букӀана. Гьелъ абураб гьабуна ва те абураб тана. Гьелъ щвана нилъехъе 1445 соналдаса цебе букӀараб историяги жакъа, цо гӀаги хӀарп камичӀого. Ва нилъеца гьекъолеб буго гьудуласе вас гьавун вугила. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ал-ахиллау явмаизин багӀдугьум либагӀдин гӀадуввун иллал муттакъин. Садакъаллагьул гӀазим. Гьудулзаби ахир къиямасеб къоялъ цоял цоязе тушбаби руго, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал хутӀун, гӀелму малъулев мугӀалимги хутӀун ва мутагӀалимги хутӀун, ва насихӀат гьабулев чиги хутӀун ва гӀенеккарал диналъул вацалги хутӀун, хутӀаращинаб компания буго цоязул цоял тушбаби. Жакъа дуниялалда гьудулзаби ратаниги, щае, щайгурелъул нугӀлъи гьабизе буго, гьасги гьекъана дунгун цадахъ. Ва амма нилъеца абулеб буго, гьудуласе вас гьавун вуго. Нилъер бицолебщинаб калам Къуръаналъ гьукъолеб буго, хириял диналъул вацал. Ва нилъеца гьеб бичолеб буго, бечелъизе бокьун бугила. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къул гьал яставил хабису ват-таййиб, валав аъжабака касратул хабис. Садакъаллагьул гӀазим. Дуца абе дила МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀарамаб боцӀиги хӀалалаб боцӀиги бащалъолищ абун. Валав аъжабака касратул хабис, гьеб хӀарамаб боцӀоца мун гӀажаиб гьавунаниги, миллиардал духъе кодор ругониги гьел руго, махӀшаралда квегӀалаб цӀаги роялда цӀазесеб. Ва амма цо гъурущ хӀалалаб бугони, гьеб буго, хириял диналъул вацал, садакъаялъе жибги кьунани, УхӀуд мегӀер гӀанасеб вес букӀизе буго гьелъул лъикӀаб рахъалъан. Гьеб киданиги бащалъоларо. Нилъер кинабниги гӀузру бачи букӀула. Цого-цо гьеб гӀаракъи требовать гьабулеб жо буго, шайтӀаналъ абухъ нилъ хьвади. Гьелъ рижарал гьечӀо нилъ. Гьеб нилъер тушбан буго абун ахӀдола Къуръан буго. Гьелъие бокьун буго нилъ жужахӀалда жанир рехизе. Ва нилъ рази руго. Гьединаб гьеб шайтӀан нилъеца гьелда ахир къиямасеб къоялъ абизесеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я лайта байни ва байнака бугӀдал машрикъайн, фабиъсал къарин». Садакъаллагьул гӀазим. Огь, дудаги дидаги гьоркьоб букӀарабгӀани! БугӀдал машрикъайни, машрикъалдаги магърибалдаги гӀанасеб гьоркьоб манзил. Фабиъсал къарин, цӀакъ квешаб гьудул бугила мун жакъа жибгун ккараб. ГьедигӀан рикӀкӀад букӀизе бокьизе буго гьеб ахир къиямасеб къоялъ. Щай гьелъ абурабги гьабун хьвадун гури рукӀана нилъ. Ва амма нилъее гьеб махӀшаралда бокьизехъин гьечӀо, ва дуниялалда Аллагьу Жалла ва ГӀалаясда гӀенеккизеги бокьун гьечӀо. Гьеб шайтӀаналъ нилъеда тезабулеб буго как. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: «Ман шарибал хамра, ла якъбалуллагьу мингьу салатан 40 явман». Щив чи вугониги жинца гьекъел гьекъарав, гьесул как къабул гьабизе гьечӀо 40 къоялъ. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Жинцаго гӀарацги кьун бичолеб буго 200 как. Гьединаб гьеб как, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб: «Аввалу ма юхӀасабу бигьил гӀабду явмал къиямати мин гӀамалигьи ас-салагь». Ахир къиямасеб къоялъ тӀоцебе хӀисаб гьабизесеб жо буго, хириял диналъул вацал, как. Гьелъул кириго гьечӀо. Щиб къалъиги босун нилъ Аллагьасда цере инзехъин буго. Исламалъул арканазул бищун ислам ккурабги как буго. Нилъеца бицунги букӀана къойил щуго буго гьеб абун. КӀал гӀадин, лъагӀалида жаниб моцӀ гьечӀо абун. Ва амма нилъеца гьеб какги хозе гьабун ва гьелъулго кириго гьечӀого Аллагьу Жалла ва ГӀалаясда дандчӀвазе бокьун буго нилъее. Нилъер дуниялалда бачӀунеб гӀарцул цо гъурущ гӀаги камунани ва гьеб камизабурав чиги лъанани, нилъеца гьев чи чӀагого вукъула. Щай гурелъул нилъее гьеб зулму гьабизе бечоларо. Амма нилъецаго щиб гьабулеб? Нилъецаго гӀарацги кьун босола ва гьудулзаби абулел тушбаби тӀаде ахӀула ва гьеб гьекъола ва 40 къоялъ как хозабула. Хадуги нилъ ругоха, хириял диналъул вацал, исламалъул байрахъ ккурал бусурбаби ниж ругоги абун. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Лагьа сабгӀату абваб, ликулли бабин мингьум жузъун макъсум». Садакъаллагьул гӀазим. Гьеб жужахӀалъе буго анкьго тӀала. «Ликулли бабин мингьум жузъун макъсум», щибаб этажалъеги бихьизабураб тайпа буго. Рищун гъоркь руго мунафикъзаби. Хадур руго ягьудиял, хадур руго насраниял, хадур руго сабиунал, гьел кӀияздасанго жубараб тайпа. Хадур руго мажусиял, хадур руго мушрикунал, анкьабилелда. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, анкьго этаж буго. Анкьабилеб этаж лъие буго, хириял диналъул вацал? Гьеб буго: «Ал-гӀусату минал муъминина аллазина фагӀалул фавахӀиша вал кабаира». Иман лъурал бусурбабазда гьоркьосан жодоца чӀахӀиял мунагьал гьарурал гӀадамазе. Гьеле гьезие бугеб буго анкьабилеб этаж. Гьаб гӀаракъи гьекъей буго уммул хабаиси, чӀахӀиял мунагьазулги эбел. Гьеб гьабунанани, цоги мунагь гьабизе чиясе щибниги ургъел кколаро. Гьебги гьекъон, машинаби рачӀола, цадахъ ругещиналги, живгоги авария кквани хван. Шагьид лъугьана гьав, гӀаракъиги гьекъана ва гьагъал цадахъ ругещиназул бидул хӀакъги тӀад босана. Кин Аллагьасда цеве гьеб положениялда ккани нилъ рахъун чӀезе руго, хириял диналъул вацал. Гьаб заман кидаги букӀолеб гьечӀо. Гьаб цӀакъ хекко ун тӀагӀарабги буго. Нилъеца щиб бицаниги кӀиго жаваб буго нилъер. Щиб вагӀза гьабунаниги, тӀоцебесеб жаваб буго: гьекъел гьекъоге абуни, дица как бала. Как бай, эбел-инсул адаб гьабула. Эбел-инсул адаб гьабе, мадугьал дица гӀодоран гьавуларила. Щиб абуниги нилъ мун гьадаса отходить гьарула. КӀиабилеб жаваб буго, хириял диналъул вацал, Аллагь гурхӀулев вуго ва гьес тавбу къабул гьабулев вуго абун, щибниги гӀамал гьабичӀого чӀун руго нилъ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. صدق الله العظيم. Дуца абедила, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кафурзабазда абедин. Гьел исламалда рачӀанани, цебе аращинаб мунагь чӀуризе буго абу. Гьеб бицедила цоясда. Ва амма гьеб куфруялдаго гьелдаго чӀанани, فقد مضت سنة الأولين, цересезулго нух анила. Гьезда тӀад балагьги беччан, гьел гьалаг гьарунила, гьелда релълъараб гьабизе бугила. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: الإسلام يجب ما قبله، والتوبة تجب ما قبلها. Исламалъ, бусурбанлъараб мехалъ, цебехун ккаращинаб мунагь чуролила. Тавбуялъги цебехун ккаращинаб мунагь чуролила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьечӀеб хӀадис буго. Жакъа чан кафурав чи вуго исламалда вачӀунев. Гьел бусурбанлъанани гьелги алжаналда уна абулеб аятги босун, щибниги гьезда абизе бегьуларо абун чӀезе бейзе буги? Гьесда жо абуге, щай бусурманлъила гьев алжаналда вачӀулев чи вуго. Гьаб анкьго этажалда щиялха инзе руца? 100 проценталъул чан процент буго бусурманлъулев? Гьединго гьел кабаирал гьарурал гӀадамал, чан чи вуго жинца гьеб гьекъелги тун тавбу гьабурав? Тавбу гьабунани мунагь чуралелъи киназего лъала буго, ва амма гьеб нигӀматалъе шукру гьабулев гӀадам гьечӀо. Гьелъ нилъее щибгӀаги мунфагӀат гьабуларо гьеб лъана абун. Кафурзабазеги Къуръан битӀараб букӀун лъалеб буго. Гьелъиеги хӀужжа-далилги буго. Киналниги кафурзабазе МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ритӀухъав вукӀарабги лъалеб букӀана. Гьелъ щибгӀаги хайир кьечӀо. ГӀамал гьабичӀеб мехалъ щибгӀаги букӀоларо, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀакъаб калам хӀакъаблъун бичӀчӀизе ва гьелда гӀамал гьабизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, батӀулаб калам батӀулаблъун бичӀчӀизе ва гьелдаса рикӀкӀалъизе. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر لك ولوالديك. Хириял диналъул вацал, вагӀза гьабунаха гьекъелалда тӀасан, цоги нилъер умматалда жаниб бугеб унти буго. Гьеб бицизе ккола, гьелъул рехсей гьабизе ккола. Цинги нилъер хьул букӀизе бегьуларо диналъул вацазда дагь букӀула абун. Иншааллагь, Аллагь цӀикӀкӀизаризе руго тавбу гьабулел чагӀи, нахъвуссулел чагӀи Аллагьасда, нахъвуссулел чагӀи, тавбу гьабулел чагӀи Аллагь цӀикӀкӀизареги бусурбабаздасан, хасатан гьаб нилъер жамагӀаталдалъуса. ХӀакъикъаталдаги гьев асхӀабалица абураб къайдаялъ, квешлъабазул эбел буго гьекъолеб жо, уммул хабаис, квешлъабазул эбел буго абун. Гьелдалъун бахула гӀемераб квешлъи. Цинги рокъохунги ургъел букӀуларо, хъизан-лъималазулги ургъел букӀуларо, эбел-инсудахун гьабулеб адаб-хӀурматалъулги нужедаго бихьула бугоха, нужерго лъимал, вац-яцал, кин рукӀула ругеблъи. Гьеб жоялда сверухъ лъугьарал. Цинги гьеб буго кӀудияз гьабула бугеб жоха. Гьанже гьеб гьаригьун ккун бачӀун-бачӀун уже нилъер лъималазул квер кквезе байбихьун буго гьелъ. Цо-цоял гӀолохъабазул. Эбел-инсудаса ратӀалъана абун, хӀалтӀизе Россиялдахун ккана абун, лъиданиги вихьула гьечӀо абураб жо букӀунаро, диналъул вацал. Нилъ гъоркьанго тӀад шагьадаги битӀун Аллагьасе гӀибадат гьабулел, как балел чагӀи руго бегьуларо, гьанив вугеб мехалъ цо дагьав гӀодов вичӀчӀан хьвади, къватӀи щвараб мехалъ батӀияб къайдаялъ вукӀи. Гьеб Аллагьасе гӀоло гуро дур гӀумру унаб бугеб. ГӀадамазе гӀоло унаб буго. Гьабуге гьеб жо гӀадамазе гӀоло. Къиямасеб къоялъ гьез гуро дуе щибниги жо гьабизе гьечӀеб. Наоборот, гьез килщаздалъун мун хьизабизе буго. Гьале гьев чияс тӀуна, гьав чияс ахӀана, гьав чияс гьабуна абун. Цинги ворчӀизе букӀуларо дурго гӀамал дуцаго бецӀизе ккола абун. Гьелъ абула буго Абу Дарда радияллагьу гӀангьуяс, кьучӀаб хӀадис буго: «Дир гьалмагъас, ай аварагас, дида васият гьабуна, ва гьеб дуца кӀалди босуге гьеб гьекъолеб жо. فإنها مفتاح كل شر», кинабниги квешлъиялъул кӀул буго. Гьелъ буго доб кинабниги квешлъиялъул кӀул букӀиналъ, 10 тайпаялъе гьебда сверухъ хӀалтӀулеб 10 тайпаялъе нагӀаналъун. Бичулев, гьекъолев, гьеб цӀулев, гьелъие кумак гьабулев, гьев тӀолев, гьев гьекъолев, гьев босулев, гьеб кинабниги жо хӀатта жибго гьелъиецин нагӀана кьолеб буго. И ахиралдаги аварагас абула буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кьучӀаб хӀадис буго, имам Муслимица бицараб батизе буго. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьан Аллагьас къотӀи гьабуна. Гьеб жо гьекъолев чиясда къиямасеб къоялъ тӀинатул хабал абулеб жо гьекъезабизе буго. АсхӀабзабаца абуна: «Я Расулаллагь, щиб жо буго гьеб тӀинатул хабал?» Аварагас абуна буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жужахӀалда жаниб ккарал чагӀазул гӀетӀ, гьездасан чвахун бачунеб жо, гьедигӀан махӀцарабги, къабихӀабги, сурукъабги жо гьекъезабизе буго абун, Аллагьас нилъ риччагеги гьелда, гьеб жо буго Аллагьас хӀалбихьизе кьураб жо. Цинги Аллагьас нилъер хӀалбихьизе кьураб жоялдаса муъминчиясул къотӀи къадар букӀизе ккола, дун муъминчи вуго. Дица Аллагьасе гӀоло какги бала, гьела гьаб кӀалалъ рехсезеги рехсола аварагги Аллагьги. Варея, дица цо щулаго ният гьабизе буго. КӀудиял мунагьал гьаричӀого чӀезегӀаги, кӀудиял. Инсан гъалатӀалда ккола, мунагьалда ккола. Ккола, неизбежный жо буго. Но хотя бы цӀунизе тӀад босизе ккола чияс, кӀудиял мунагьаздасагӀаги цӀунун чӀезе вуго бажарарабгӀан. Гьелъул магӀна гуро дица абулеб жо гьитӀинаб мунагьал гьаризе руго абун. Гуро, тӀубараб мунагьалдаса вахъун ккезе ккола. Чиясул къасд ният букӀизе кколаро, бегьуларо, кинабгӀаги мунагь гьабизе абун, но хотя бы кӀолареб мехалъ гьедин вижун вугелъул инсан мунагьалда кколев, гъалатӀалда кколев, хотя бы кӀудиялда аскӀов кӀаларогӀаги абун щулияб преграда букӀизе ккола чиясдаги мунагьазда гъорлъуги. Гьанже, диналъул вацал, Якуб кӀалъана доб гъузданухъалъул, дос абуна жамагӀаталда саламги бице дила абун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу» абун, цинги 14-ялъ, гьале бачӀулеб 14-ялъ, марафон букӀизе бугейила абула буго, гьениб гӀахьаллъизе бокьилейила абун, гьединго цинги жодое цо дагьаб нухалъе квер бакъи кумак гьабун, цо дагьабго садакъаги бакӀаредейила абуна жакъа, иншалла, диналъул вацал, гьеб бакӀалда нахъ ящикал лъун руго, бажарарав чияс бажарараб гӀанасеб кумак гьабеха, Аллагьас нужер гьебги къабул гьабеги, азаралда бахизеги гьабеги абун, гьанже нилъеца дугӀа гьабизе чӀезе вуго, МухӀаммад. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Подписаться на канал. А также, чтобы быть в курсе новых публикаций, нажмите на колокольчик. Мир, милость и благословение Аллаха всем нам.